ꯑꯔꯣꯏꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯜ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯔꯣꯁꯤꯂꯥ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯇꯣꯡꯈꯨꯜ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯄꯨꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯩ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯒꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯁꯨꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯇꯩꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯖꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯏꯃꯥꯕꯣ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯐꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯥꯆꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯁꯦ ꯄꯪꯉꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ, ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯪ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯗ ꯋꯥꯁꯛ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ
Punsi chupa senakani ima. Tompokna sumna hairaba matung mamadu asumna hairei. Hausikti ai sirabasu yari. Ai pele. Asi hairamlaga mamadu mamit uisingkre. Amuk hanna mamit pangthorakidre. Mamana dumna tawkhibadudagi Tompoka Thoinugadu mamabu kauduna law khongduna thangmoi sokna kaplami. Mama leitrabada Tompoka Thoinuga makoi anigina haibada taibang palasida kanasu leitre pumnamak setuna pubikibugum thokre. Tompok mabungningdasu asumna mawan khalakle. Aina sing chaluribasidi image roiba mathou mangam pangthoknabo oiramlabako. Asi khanduna Tompok numit adudagi singchanba sasakhidre. Phajana sagani thakani haibasu kauduna masida ungduna phamduna leikre. Asumna numit kharani haukre nongmudi Thoinuna asumna hairei. Tacho imasu aikhoibu thaduklamlaga satkre. Tachosu phajana chaba thakpa tawdana asumna sum leirabadi tachosu muk sikrani. Aiti kana ka lehongni. Tachong na nungsibirabadi chak phajana chaw. Aduga adumaina unglaga leigadabagi saruk yumdagi mapan khara thuo tacho. Masanupi Thoinuna adumna hairabada Tompoksu Thoinuna hairabadu sumle khanduna asumna khumlai. Isanabu pamnabadi tacho hojuma chak charagi aduga umangda satuna sing chaluragi. Tompokna dumna hairakpudu tabada Thoinu harauna asumna hairei. Tacho adudi ai sak puthoraklage charasiko. Asi haiduna Thoinuna sak puthorakle aduga akhoi ani saktu puna sathokminare. Sak charba matung Tompok makuda singjang ama paiduna umangda singchanba satkre. Asumna numit adudagi Tompoka Thoinugadu mahausagi punsida amuk hanjilaktuna makhoi ani nungsinana leiminarame. Asumna matam khara amuk haukre nongmadi Tompoktu umangda singchaluraba matung ware haiduna makut masaga matta hamdokpa nangdana phamungda hiptuna leikhirame. Madu ubada Thoinudu mabung Tompokki manata sanglaktuna asumna hairei. Tacho aikhoigisu inamama pusilao. Inama leiradi tachongna wana halakpada inamana sebasu tawbirani aduga inamana aisu yengsinbirani. Masanupi Thoinugi wadu tabada Tompok nokladuna asumna khumlai. Nangna hairibadubudi sumba aduda lairabai khoidabu kanana masanupi thajaningdoino. Nangine tumdana mangmangbido tawrakanuko. Thoinu masin paithoktuna asumna khumlai. Adudi lairaba midi nupi thidabra haisibo. Kanana thinadi hairagi. Aduneba adudi aikhoigisu inamama pusiloba. Tompok masanupigi matawduda asumna khumlai. Hoi masak mataw phasabi nupi mahekne phangbaga pusilaklage ko. Asumna numit hawkre mathangi numitni. Tompokna umangda singchanba lakpada laptakna nupi amana kapagi khonjel taraklami. Koromdano nupi ma kaplibasina. Asi khanduna Tompok khonjel adu tamna laklami. Mahakna sumlakpada umang adugi nakana seliba turel adugi manakta nupi ma phamlaga kaptuna leirami. Madu ubada Tompok nupi adugi manakta sangsinduna asumna hanglami. Nangbu kanano kaigino nangna mafamsida phamlaga kaplamlibasibo. Tompokna dumna hanglakpadu tabada nupidu mabi taithokladuna asumna khumlai. Aise khwaidagi laibak tibi nupini turel asina aigi leijaramba pumnamak munduna pubikre. Nupidugi wadu taraga Tompokna asumna muk hairei. Nangna hairida bab amata tadre. Nang kanano karamna mafamsida leiramlibano mado aingonda hayo. Aina mateng pangba ngambu oirabadi ai nangi mateng panglamgi. Tompokki wadu taraba matung nupiduna asumna hairei. Aigi mi sangbanabi kawi. Umang asigi khangbok sangamada aigi ipa ima amadi
ipwa amaga loinana akhoi mari leibani garangdo aigi ipwa aduna turel asida kumduna irusage haiduna ningai tawbadagi aigi imaga ipagana mahakpu turel asida kumbankibani turel asida hek kumbaga aigi ipwado iraknaduna isingda lupthaki madu ubada aigi imaga ipagasu turel asida kumduna ipwabu kannabu padagi adubu ipwa kakta nattana aigi imaga ipaga makhoi adisa iraknaduna turel asigi isingda lupthakiduna aigi imangmaktada makhoi ahum punna sikibane. Asumna wari liba loirabada Sangbanabidu makol thokna hikni hikna kablae. Sangbanabigi mataudu ubada Tongpoksu nungaizaramde. Tongpokna Sangbanabida among asumna hanglae. Adudi nangdi hujik kanaga legadoriba. Sangbanabi kapna asumna kumlae. Taibang pansida aigini haibada kanasu leiti ai kadaida chalaga karamna lenkani haibasu ai kari matta khangtre. Sangbanabi wadu tabada Tongpok mabungingda sumna khalami. Sangbanabi se magini haibada kanamta leitre swai masuksu phasai ekoida aigi nupi oina leirase haiduna hekta harasiran aiba. Asi khanduna Tongpoktu ika tawduna Sangbanabi da sum nairai. Sangbanabi nangna yaradi nang aikoi doina leirasi. Tongpoki waduda Sangbanabi asumna kumlae. Leisabi aina nangi na yumduda nangi kanani hairaga leidoiba. Tongpokna phat kumlae. Adugidi kemda kaluno nangaiga luhonglasi. Kari luhong baiba. Hoi nang yaningdabra. Tongpoki waduda Sangbanabi ngahak wakal tawdun leirami aduga asumna kumlae. Ay nang nahaibadu yarage. Asumna Sangbanabi na yaraba matung Tongpokna Sangbanabidu mayum tamna putuna laklami. Mayum yaurabada Thoinuna Tongpokta asumna hanglai. Taso nupisibu kanano. Tongpok nokfetawna asumna kumlai. Nupisi nanggina namani mamingna Sangbanabi kawi. Nang nangarang inamapusilu haibaduda kasi ekta puraklabani. Tongpoki wadu tabada Thoinudi haraubana loikre. Asingbaru taso adudi ai inamaga nakoini ognaba may lagtholukige. Asi haiduna Thoinudu imungda prap sensinduna may oknaba posaysindu lagthokluraba matung Tongpoka Sangbanabiga makoy anibu may okpirami. May oklaba matung Thoinuna Sangbanabidu imungda pusinkre. Sangbanabi sangkraba matung kudak aduda Tongpok na koy sensenduna lekaygi ahal kara lakpinaba haizaraba matung kudak aduda Sangbanabiga makoy ani apikpa luhongbagi tharam ama pangthoklami. Luhongba lakliba ahalsing adu Sangbanabi ubada Tongpoksi maraibuk phakreda masak mataw phajabi apabi nupi ama phangli haina khanarami. Asumna matam khara hokre. Sangbanabina masanupi Thoinubu yengsinbiduna makoy ani nungsinana nungaina leire khanbada Tongpokta hujikti wakal ingna nungaina leiba phangjare. Adubu laibakta kari ahenba tamli kanana sukhang panate. Nongmadi Sangbanabina Tongpokta asumna hairai. Aikoi Thoinuse hausikti leisabi mapung pharabani. Nangbu mabung amani haidana nasanupi luhongbagi waga karimata khandraba. Tongpokna sumna kumlai. Karigi khandani aisu khalibanine. Adubu aidi aigi san Thoinuse aigi thawaidagi hena nusisaribani. Aduna isanna mabung aigi naktagi lapna chatkibado ai pamde. Adudi nasanupigi nupado yumsida yaong ilalasi hairibro. Madumakni aina khalibasu. Adu oirabadi isan Thoinusu aikogi naktagi lapthokjedana. Tongpokna dumna masanupi Thoinubu kahena nungsijaba maung ulakpadudadi
Sangbanabidu kalak kambanduna mabukningda fattaba wakhal laklami. Thoinuna yumsidi hek lariba makhaidi ai nungaiba supang phangada manche. Mabungsinasu mabu yamna nungsibanina ma lari makhaidi yumse aina pangi yaroi. Asi khanduna Sangbanabidu Thoinubu nungsidaba haurakle. Asumna matam khara haukre Sangbanabina Thoinubu nungsidabadu Thoinudi karisu khangjaramde. Nongmadi Thoinuna ising sokluraga mayumda halakpada lekai adugi mabuk fattabi higaiwa tawganbi sawbina makhoigi yumda sangkhibadu mahakna laptakna urami. Ine sawbina trane siba madi aikhoida kaiduba lakliba magise aikhoina manda higaiwa tawba lakpa soidana oiramgani ai tumina lumlaga tarukigi. Asi khandana Thoinu mayum tamna prap changaklaga Mangolgi thongsil mayada leptuna makhoi ani kari ngangnaribano haina tumina tarami. Sangbanabiga sawbigadu asumna wari sanaduna leirami chawbina. Sangbanabi nangbu kamdawrige nungairiba natro? Kadaidagi nungaibanu daine sum panglai marairiba haiduni. Sangbanabiga waduda chawbina yam nungaitaba saduna asumna hairai. Karino ne haribasibo nangbu kari nungaitaba laigene? Ine nungaitaba haibabu Thoinuni. Kainone haisibo? Asengmani ine Thoinuni yumse lariba makhaidi ai nungaiba supang phanglaroi. Aigi nupasu ayuk nungtil numida masanupisigi nungainabada khalaga lai. Aigidi karimta khanbidi. Aidine Thoinuse karam kana luhonglaga migi mayumda laikidoino khanbada awaba mu oirabani. Sangbanabigi wadu tarab matung chawbina sumna hairai. Hoine nangna haiba sumine Thoinuse mapung marai sufari. Tumpoktubu masanupi Thoinuse luhongnabaga karimta khandaba sala. Masanupi sin luhongkrabadi nangondasu wai ama sanglidana. Kadaidagi wai sangmanoine? Mabung pukfabasina masanupise luhonglasu nupado yumse yaung ilaga thamni hairibani. Haisinadi Thoinuse nangonda dum yetlaga leidorine. Tompokti tasengna masanupisi khanbada nangidi karimata khandredana. Aduni ine Thoinuni yetana ai wadori malariba makhaidi nungaiba supang phanglaroi. Somdana ngasai makhai makhogi wari tariba Thoinudu Sangbanabigi masindagi thajadana tholakliba wa mayamda tabada mahak thamoi sokna kaplami. Mahakna thamoi sokna kaplingaida khanghaudana makhoidagi ising chapu adu lebak makhada takhiduna kairami. Chapu kaibagi makhodu Sangbanabiga chawbiga su tarami. Makholdu tabada Sangbanabi swai lauraduna asumna khangai hairai. Kanano mapanda leidubo? Thoinu yam nungaitana imungda changlaklaga Sangbanabigi mamangda leptuna asumna khumlai. Aini inamagi nungaibada yetpi Thoinuni. Thoinugi wadu tabada Sangbanabi ngahakti pakhaladuna mana ngangtholiba wadu semdoklaga Thoinubu nungsiba saduna asumna hairai. Nangbu kanana aingonda yetli haribanune? Nangse aigidi amata ngairabi nungsikrabi isanupinine. Sangbanabigi wadu tabada Thoinu pendana asumna amuk hairai. Hausikti aibu nungsiba sabirano ine sawbiga inamagana ngangnabu wada ai lunya tahawi. Aina inamagi nungaibada yam yetlaba natro ai yumsi thadoklag sakraki inama nungaina leibihawro. Nangdi kadaida satlaga leirudoiba? Taibang panse yam sawi aduna igisu leifam ama soidana leiramgani. Thoinuna dumna hairakpadu tabada Sangbanabi mahakna Thoinubu nungsidabadu uthoraktuna asumna hairai. Adu oire adudi hayengga ngairano hojikmo hekta chatkro. Nangna chakhibada ainaga khambigadaba nate. Sangbanabi dumna hairakpaduda Thoinu thamoi hena kairaduna mapi sadum tarami aduga makhoigi mayumdu amuktang yenglamlaga mahak mafamdudagi thorakle. Thoinu thokrab matung chawbina Sangbanabi da sumna hairai.
Sangbanabi, laisi leitaba nateko. Laina nangi awabadu ubidana. Hausikti Thoinusu masa matumta chachakredana. Sangbanabi harauna asumna khumlai. Aduni ne asidi ai yam harawi haiba. Hausikti yumse aina panba yarani. Somdana Thoinudu leptana sumlakpana khungang mathang lan thorakle. Mabukningdasu warauna sumna khanjari. Pumnamak namthakni. Pumnamak tawshinaba ngaktade. Kanamta aibu nungsibiba natte. Asumna khanna mahak leptana sumlakle. Somda tompoksu singchaluraba matung mayumda halakle. Mahakna mayumda halakpada Thoinu leiramdabadudadi Sangbanabi'da asumna hanglami. Hai, Sangbanabi, Thoinu leiba udribasibo mabu kadai chatkige? Sangbanabi saurapna asumna khumlai. Hona sanupido nungtigini mana sumaina koisa chalise. Yumgi thabakati amata yaupiba nate. Kadaida chakhigigane khangjade ai. Sangbanabi'gi ngasigi mawongduda tompok singnaraduna asumna muk hairai. Sangbanabi, nang tasengnayo. Thoinu kadaida chakhi? Ho Thoinu do yum thadolaga chatkre. Sangbanabi'na adumna haibadu tabada tompok ngakpaga loinana yam nungaitana asumna hairai. Kari Thoinubu yum thadolaga chakraiba. Madi karigi yum thadolaga chaliba. Tompok na dumna hairabada Sangbanabi upai leitraduna thokriba thaudoktugi wari pumba tompokta lithoraklami. Warido taraba matung tompoktu Sangbanabi'da pendana yenglaga asumna hairai. Nangna yumsi lakpado nangbu haraukta yamna uksakhibi. Aigi isan Thoinubu nangna yumsidagi tanthokbikrabako. Sidi nangna aida natana aigi leikhidraba imagi thawaibasu nungaihandrabani. Fare huzikti yumse nangi apama tawduna nang nungaina lehoro. Aigi isan Thoinu thirukhigi. Tompokna dumna haibadu tabada Sangbanabi pakhatna sumna hairai. Karino nangna nganglibadubo yumsida ai itomta karamna lehaugadoribano? Tompok amuk makha taduna asumna khumlai. Aigi san Thoinu thiba phangdriu phauba yumsida amuk khana halaklaroi. Asi hairamlaga tompok mayum thadokduna Thoinuna sakhiba maikaidu tamna satkirami. Somdana Thoinudu phana sangna umang phauduna amuk laklami. Mahak phana sangna sumlakpana makok aurakpadagi gyan mangduna leimaida tarami. Ngayhak lairaba matung Thoinuna gyan tarakpada mahak umang adugi khangpoksang amada leirami. Khangpoksang aduda ahal amasu leirami. Thoinuna ahal aduda asumna hanglai. Iba, aina lairibasibu kadaidano? Ahal aduna asumna khumlai. Ibema, nangna lairibasi ai khangpoksangnani. Aisu mafum asida laininduna leibani. Aigi khangpoksang asigi mamang oirapna gyan mangduna leirambadagi aikoi kharana nangbu mafamsida pubirakpani. Ahal adugi wadu taraba matung Thoinuna asumna hairai. Aibu mafam asida karigi pubiraklibano? Umangda sakaina sarga sikhibana hena pharabani aidi. Karinone nangna haribadubo? Asengmani ipa ai tasengna hiningtre. Asi haiduna Thoinuna mahaki wari pumba ahal aduda lirami. Warido taraba matung ahal aduna asumna hairai. Ibema, nangina namado phatte khagle. Madu phana oirabasune nangi punsida lakpa awabadudagi mai leiduna siengadaba natte. Pumnamak mayoknagadabani ne. Ahal adugi wadu taraga Thoinuna asumna khumlai. Ipa, hausikki leifam phauba leitaba ina pumnamakse karamna mayoknagani? Adugiri nang karimata wagano. Ngasidagi nang mafam asida aigi isanupi oina leiro. Ahal dugi wadu tabada Thoinu yamna haraurami aduga ahal aduda thagat wahai kaya amasu hairami. Asumna numin adudagi Thoinu ahal adugi khangpoksang aduda leikhirami.
Somdana Tompoktu khungang mathang sattuna masal Thoinubu koithi thiri. Thoinudi khangpoksang aduda leiduna umangdagi ahal adugi laida khatnaba lei hekpiba amadi patagi ising sokpiba tawduna leiri. Nongmadi Thoinuna pata ising sokba satpada kanagumba amana mahaki maningdagi kauraklami. Mahakna kanano haina onthokduna yengbada Tompok oirami. Tacho, nangi mafamsida karamna. Ai nangbu thirakpa koirabani. Kaigino nangna yum thadoklaga chalibadi nangbu mafamsida kaidoribano yumda chalasilao. Tompoki wadu tabada Thoinu mapira chena warauna asumna hairae. Tacho, adudi inamagi yumni aigidi yum leite. Ima ipaso isorna aigi phamdagi munbikre. Aduga aigi ibungso inamana munbikre. Huzikti aigini haibada kanasu leite. Nang yumda chalo aidi mafamsida sum lehurage. Thoinugi wadu tabada Tompok masanupi Thoinubu themjinbiduna asumna muksu hairae. Thoinu nang adumna haigana nang tasawna haiba yaw yumda sasi. Tacho aidi yumduda amuk hana chatlaroi. Pare nangna yumda sasi yadrabadina aisu imagi mafamda nangbu punsi supa senagani haina wasakibani. Aduna aisu yumda hallaroi mafamsida nangga punna leigani. Adudi tasawgi apamani. Asi haiduna Thoinu ahal adugi khangpoksang tamna prap laklami. Tompoksu Thoinugi matung inaduna lakli. Khangpoksang du yorabada Thoinuna ahal aduda Tompokpu masak taklami. Ipa, mahak sa egi ibungni. Maming na Tompok kawi. Masu, ipagi yumsida. Ay galoy nan legi hai. Thoinuna dum na harba matung ahal adu ngayak mamit usindo leirami. Aduga Tompokta muna yengduna asum na hairae. Ibungo, nang na ipagi sila legi haibado. Ipayay. Ado, nangi nupido. Chayol kharagi mamangdagi mirole haibasidi nang khanglabra. Tompok ngaglap na asum na kumlai. Kari, sangmana bibo. Adudi pa, ay husimo yumda halagi. Husigi, mabu matom na thadokpagi matam natri. Asi haiduna Tompok mayumdahan na buhot na rami. Tanjaduda ahal laduna Tompok pukamduna asum na hairae. Ngay ko ibungo, nang ginupido madam kradi mahak matom da laysakisano. Nang magidama karimata wagano. Thakargi matungda nang ginupido tikda kaidana angang nupa mapangani. Nanggana sa nupigadi mapamasida matam kra layko. Ahal aduna asum na haibadagi Tompok suyara duna Thoinuga makoy ani ahal adugi khangpoksang da leirami. Somdana sangbana bidu matomta yamna wana leli. Sana thaknabasu asum laisilaktre adubu pibam masida mahak tumina leithokpadi phatre khanduna yumthangnaba nupi amagi manakta sattuna asum na hairami. Ise aigi sana thaknabasu amata laisilaktre aigi wariba pibamsida cha thaktrabadi phararoi aduni sidagi sel kra pusage haigina lakpani. Yumthangnaba nupi adusu sangbanabagi mawong khangbana asumna kumlai. Kadaidagi selonda aikhoi su ngamna panaribani. Sana thaknaba leitre haidunabu aigi sida hekta lai. Nangonda piningai selga amata leite. Atopa kanadano hangluro. Nupi aduna adumna hairakpadu tabada sangbanabi ikaibana mamai lukthaduna mafam adudagi thorakle. Mabukningdasu asumna khalli. Ini saubidi aibu yam nungsibibani. Aduna ai magi manakta hekta chatlagi. Asi khanduna sangbanabi chaubigi manakta laklami. Chaubina sangbanabi lakpa ubada harau asum na hairae. Kadaida chatlubano nangbo inigi nakta lakhidrene. Sangbanabi chaubigi manakta sangsinduna asum na hairami. Ine numit kharani se ayang wana leirure. Mabungdusu masanupi thirune haiduna sakrabadina. Imungi sana thaknabasu amata laisilaktre. Adu inebu kaidaw haibano. Yaragadi ai sana thaknaba potse khara leinaba inidagi silkra pusage ayamuk singi.
Sangbanabigi wadu tabada Chaubidi Sangbanabibu tasengna nungsibamakti natabanina asumna khumlai. Sangbanabi nang atay haibadi haibani silgi wadu di hairakano mi khudingmak magi ngamnaba honariba ngaktanine mingonda haiduk saru nangsu thabak suraga sil tanaba kan honau yadro. Chaubigi wadu tabada Sangbanabi tapna hairai. Ine aigi hausi oiribi phibam sidabo ai karamna thabak suraga sil tandoino. Chaubidi Sangbanabi na haibaga tadab makai asumna muk hairai. Aikoi khulgi lawyam sabi phumsase magi mayumda kari no khara sengwa sagatpagi waisitpi adagi atai thabak subi mayam ma thammani nangsi yaujage na hairusudana. Chaubina dumna hairabada Sangbanabi su upai leitraduna asumna khumlami. Pharini ai mafamduda satlaga thabak ama pinaba haizaruraki. Asi haiduna Sangbanabi lawyam saba ibomsagi mayumda laktuna thabak ama pibinaba haizarami. Ibomsana su yaraduna Sangbanabidu mahaki semgaliba leikol adugi waisitpi ohilami. Asumna numit adudagi Sangbanabi leikolgi waisitpi oiduna nungtigi wana thabak sururaga madudagi phanglakpa sel kharaduna aphangba kari no khara leiraga chaduna yam wana lelami. Haujikti Sangbanabi su masa mathanta gyan tajaraktuna pumnamak mana phatludabagi mahini khanduna masana yana awabadu mayokna zare. Thoinuna yum thadok satkibadu ningsinglubudasu mahak yam nungaizaraktre. Asumna tha khara haukre haujikti Sangbanabidu tekta kaidana masanupa ama phangjare adubu mahakki thamoida ningamdaba amadi adumak phauduna nungaifamdi khanglamde. Matam pumbada masanupabu yengjaraga asumna khanjai. Mapaga manigada yumsida leiramnabadi akoini isasi uraga yam haraujaragamgadabani ko. Somdana Tompoka Thoinugadi Lainingba ahal adugi khangpok sangda mahausagum adumak leiri nongmadi ahal aduna Thoinuda asumna hairai. Ibema haujik aikoigi lebak asiga thangnana leiriba lebak asida nongdam lebakki ningthau loyumbado lan tawba lakadori mahak nangina puroiba oigadori misagaduni nang mahak soidana luhongani. Ahal adugi wadu tabada Thoinu ngakna asumna hairai. Kari ningthau loyumbabu aigi puroiba oigadoriba misagaduni haiba. Mani mahak nangina puroiba oigadori misaktuni adubu mahak maral mathumna paidun leirabasu penba naidaba minungsi leitaba hingsa tawba ningthau amani. Mahakna haujik lan tawba laklibasisu mahakki leiriba maral mathumda pelagtraduna lan tawraga lebak adugi maral mathum pumnamak munba laklibani. Ahal adugi wadu tabada Thoinu maithong maksinkre aduga mathwai nungaitana asumna hairai. Oh aduk phataba ningthaudo aigi puroiba oigadoriba ko. Thoinugi mataudu ubada ahal aduna amuk asumna hairai. Ibema pumnamakse nangi laibakta tamlamnaba ngaktani adubu nangina puroiba oigadori misakadugi ong matau sajatlisa hongdokpa pamnabadi mado hongdokpa yai. Thoinu maksilamba maithongdu handoktuna asumna hanglai. Ipa karamna hongdokadoribano amukta haibiyo. Ai haige tau. Asi haiduna lainingba ahal aduna Thoinuda tawgadaba pumnamak takpirami aduga ising thana yauba patra masa ama Thoinuda pirami. Ahal aduna haibagi matung inna Thoinu khudak aduda chakniba nupa amagi saklo lauraga makwangda ising yawa patra masadu kiduna thangnaba leibak tamna satlami. Somdana thangnaba leibak tuda ningthau loyumbadu manaisinga loinana lan kana soknari. Tanjaduda khanghaudana akanba asaba nonglei nungsit ama humjilaklami. Akanba nonglei nungsit humjilakpadudadi makhoi loina mathong marong khangdana magi thokpa senarami. Ningthau loyombana tongliba sagol adusu mahakna phana phanabu honarabasu
nonglei nungsit kana humjilakpana mathong khangdana koisen chelami. Ngayhak adumna koisen chelaba matung nonglei nungsisu lepkhiduna ningthau loyombagi sagol adusu chenba leplami. Adubu sagol aduna lepliba mafam adu ningthau loyombana yengkhibadadi maikai khudingmak yum amata tadaba lekrak satpa mafam ama oiramle. Nungsasu haigatana sari mafamdu mahakki manaising adusu mahakna yengkhibada amata leiba uramde. Oiriba phibam maduda ningthau loyombadu maikai ngauduna karomda satkadabano haibasu khangdre. Mahak ngaihak maikai amada amuk koisa satlaba matung nungsaga sabaga wabana su loire ising khaurangbana su yadre. Ningthau loyombadu mabukningdasu asumna khanjarai. Mafamsidi isingsu amata leite. Khanausisu kangbana yadre. Isingtabu phangdana. Ngayaka amuk mafamsi leitharabadi ai soidana sirani. Asumna mahakna khallingai tanjaduda chaknibagi saktam lauriba thoinusu mafamduda laklami. Madu ubada ningthau loyombadu asumna khallai. Mafamsidabu kadaidagi saknibana. Asumna mahakna khallingai saknibadusu mahaki manak yausilaklami. Madubu ubada ningthau loyombana thoinuna saklol lauriba chaknibaduda asumna hairai. Itaw sakniba ai nongdam leibaki ningthau loyombani. Mafamsida ai lambi lamangnare. Ningthau loyombana asumna hek haibaga chaknibaduna maraktatna asumna khumlai. O ningthau loyomba haibadi migi maral matum mulaga adumak lawba yamna phataba ningthaudu natro. Chaknibagi wadu tabada ningthau loyombadu ikaina asumna khumlai. Mane aine adu huzikti ai awafamda tari ising khaurangbana khanause kangduna sigadori. Yaragadi somna thakpa yaba ising phangphamda adu phawbada aingonda amukta pubiyo natraga amukta mafamda takpiyo. Chaknibaduna asumna amuk hairai. Mafamsidadi nangna thaknaba ising phana thiribasu suphang phangloi. Ado isingbudi aingonda yawi. Adudi nangi isingdo aingonda yawma amatang pitakpiduna aigi thawaise amukta kanbiyuba ai punsi supa adomgi tawbimal kausaroi. Ningthau loyombagi wadu taraba matung chaknibaduna asumna makhumlai. Mafamsidadi isingi mamalse tangkhrabasani. Irai laina ising yawum amaga pithokpa yaba nate. Aina ising pithaklaga nang aingonda kari pigadoribano adu hana haina hausi. Ningthau loyombana asumna khumlai. Hausikti aigi phamda sanalupa kharasiga aigi sagol siga natana ataidi yaudre masi lawro aduga aingonda ising khara hana mukta pitho natrabadi ai soidana sirani. Sanalupa kharasi khaktaga ising kona doiba. Hausikti masigi henba amta yaudre aigi lebak yauraka nangna pamleba khudingmak ai pirage. Ningthau loyombana adumna haibadu tabada thoinuna saklo loriba saknibaduna asumna hairai. Adudi ising asigi mamal oina nangi lebak amadi sanalupa lantum pumnamak aingonda pigani haini wasao. Chaknibagi wadu taraga ningthau loyombadu ngayhak khanjanaduna leirami. Adubu mahak ising khaurangbana hemankhibana khangma ngamtraduna asumna khumlai. Phare aina wasaklibasini ai nangna haiba pumnamakto soidana pigani. Asumna ningthau loyombana hairaba matung thoinuna saklo lauriba chakniba adu momonoktuna makhwangda kiduna purakpa ising yawa patradu lauthoklaga ningthau loyombada pirami. Ningthau loyomba khudak aduda isingnu pena thakdoktuna asumna hairai. Itaw sakniba nangi singsidi ing launa onthokna haukreda. Ningthau loyombagi wadu taraga chaknibaduna saurapna asumna khumlai. Aingonda chakniba haigadaba nate chaknibadi nangni. Huzikti nangi napamda karimata leitrabani. Hainakibagi matung inna nangi sanalupa lantum pumnamak aigi oirabani. Aduna nongdam lebaki ningthausu aini. Chaknibaduna adumna haibdu tabada ningthau loyombadu mahakna haidokhiba wadu ningsinglakli. Mahak nungaitana asumna hairai.
Nang nai basumi. Huzikti. Ay nungdum lepa kining thau oitre. Nungdum lepa kining thau di. Nang ni. Chakni badu nokfe tau na amuk sumakha tarai. Nang na. Sana lupa. Lan tumpum namak. Nangi oina bagidama. Chathaki balan. Minumshi Leittana hatkiba mi kaya. Huzikti kari oiramle. Pumnamak to. Ising khara siga. Onabu oiramlaba natro. Chakni bagi wadu tabada ningthau loyum badu. Chakni bana haribasi chumi khalakle. Gyan tarakle. Mahak na tawkibasingdu khalubadasu. Mahak ningamlaktre. Mahak ikaina chakni baduda asum na harai. Asidi. Adomna ibu gyan tahanbiri. Mit panghanbiri. Ay matungda asigumu phatabu thabakse. Amuk hana tawraroi. Ningthau loyum bagi wadu taraga chakni baduna asum na muk harai. Nang hojiksu. Nungdam leibaki ningthau oiribani. Nangi sana lupa lan tumpum namak. Aina nangonda hanbirabani. Chalo. Nangi lepakta chatlaga nangi sana lupa singdo. Asumba lamdi sizinaro. Leita laira awa ana kayagi matingsu pangluro. Hoi, ay Adomna haibadumak soidan tawsaki. Asum na hainaringay tanzaduda ningthau loyum bagi manay singdusu mahaki manakta laktuna asum na hairai. Iningthau, aykhoy ngasaidagi iningthau bu koithi thizaribani. Hojikti iningthau su leirabanina aykhoyna lan tawgadam mafamduda chalasi. Manaygi wadu taraga ningthau loyum bana tapna asum na hairai. Hojikti aykhoy lebak amata lan tawraroi. Aykhoygi lebak ta halagadawbani. Phagani ningthau. Ningthau loyum ba chakni baduda onsinduna asum na muk hairai. Idaw sakni ba? Matam khara ay Adomgi seba tawzagi. Ay konungda sasi. Ningthau loyum bana Adomna hairabada chakni bagi saklol lawriba thoinu su yarami. Aduga ningthau loyum baga loinana nungdam leibaki konung tamna laklami. Konungdu yaurabada ningthau loyum bana thoinuna saklol lawriba chakni badugi pothapam ka mapirami. Aduga konunggi sakthong bisingda mahakna sanana basak amadi makhal mathilki insang kaya mathonghalami. Thoinu sulamsang lakpagi waraduna irumai thazaraba matung mahaki aseng masaktamda ka aduda pothaduna leirami. Tanjaduda ningthau loyum badu chakni banu pa adu chak chanaba kauriga haiduna ka adu tamna changlakami. Mahakna ka aduda changlakpada thoinu leirambadu ubada mahak ingangakladuna asumna khalami. Chakni banu pa sigada masak matau phasabi nupi ma leiramlibasibu. Asi kana ningthau loyum badu thoinuda mu onsinduna asum nanglai. Sakhenbi nahakpu kanano aduga chakni banu paduna kadaida sakhrabage. Thoinuna asumna khumlai. Iningthau aigi ming thoinu kawi. Lekangla oiba mafamduda iningthauga thengnakiba chakni bado aina saklo lawraga lakibani. Asi hairaba matung thoinuna Lainingba haladuna mahakpu karamna tharakiba amadi ningthau loyumba magi mapuroiba oigadaba misakni hairakiba pumnamak adusu ningthau loyumbada tamlami. Pumnamak to taraba matung ningthau loyumba na thoinuda asum nanglai. Adudi lainingba haladuna aise nangi napuroiba oigadori misak aduna haribado nang siyarabra. Yarabadi nang aiga luhonglasi. Aisu yari. Asumna thoinuna suyaraba matung kudak aduda ningthau loyumbaga thoinuga luhonglami. Luhongba loirabada makoi ani dolai gari ama tonglaga lainingba ahaladugi manak tamna laklami. Lainingba ahaladugi manak yaurabada tungpuka lainingba ahaladugana makoi ani butaramna oklami. Ningthau loyumba nasu tungpok amadi lainingba ahaladubu ikai kumnabu utlami. Ningthau loyumba na lainingba ahaladuda asum na hairai. Ipa lainingba asidi ipagi matingdagi ay hingsa thadoktuna asumba lambida lakpa ngamjari. Pumnamakse ipa na thoinubu chakni bagi saklo lawduna tharaklamdrabadi ay hojiksu gyan taramloy mit panglamloy. Lainingba ahaladuna asumna khumlai. Nahakna hingsa thadoklaga asumba lambida lakpase masimuk nungayba leitre. Asi haraba matung ahaladuna thoinuga tungpokada amung onsinduna makha tarai. Tompok thoinu
hꯧꯖꯤꯛꯇꯤ nakhoi anisu sangbanabi manakta satlo mahak hꯧꯖꯤꯛ yamna wana leire tompo ka thoinu gana Oiba asi haiduna tompo thoino amadi ningthau loyumba makhoi ahum sangbanabi manaktamna laklami somna sangbanabi masa pamduna wakhal nungaitana leiri mapukningdasu asumna khanjari he taibang mapu aigi awabase loihanbiro aigi nupaga isan thoinu gado aigi inakta lakhanbiro gaba mahakna sumna khalingai tanjaduda tompo thoinu amadi ningthau loyombasu mahaki manakta yausilaklami tompo ka thoinu ga sanglakpu ubada sangbanabi mapi ira chena makhoi anida yengduna asumna hairai ai nakhoi anida lankre ai bo mukta ngakpiyo tompo ka thoinu gadi sangbanabi na pamliba angang du ubada asawu pumnamak mangkiduna yam harauzarami thoinu na khudak aduda sangbanabi gi manakta sangsinduna ningthau loyumba bu masak taklami aduga asumna hairai inama pumnamakse matang matamna purukpa ngaktani hौ직ti inamasu tasausu angang asisu amata wahalaroi aigi inakta aikhoi puna konungda nungaina leiragadabani thoinugi wadu tabada tompo ka sangbanabigasu harauna yarami asumna makhoi loini yanaraduna nungdam leibakta makhoi puna laklami aduga ningthau loyumbagi konungda makhoi puna amata oina nungaina leikhirami